Nyob zoo, ntawm no yog Nob Thoj xa suab tawm hauv xav paub xav txawj tawm tuaj. Zoo siab tau rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Hnub no kuv yuav coj nej los mus nrog kuv xyaum kawm khawv txhiaj ua ke. Kev hais khawv txhiaj no mas nws muaj cov txheej txheem yuav hais khawv txhiaj. Xws li koj hais no mas koj yuav tau siv lub suab kom zoo xwm yeem. Tus pa yuav tsum tuaj kom haum, txhob hais kom ho ceev dhau los yog ho qeeb dhau. Yuav hais kom muaj txwm, txwm no mas yuav tsum yog muaj rhymes, muaj stanza. Cov ntsiab lus los sib dhos, ces cov ntsiab lus no koj yuav tau muaj cov lus hauv kom nws muaj cov rhymes nyob rau koj cov txwm khawv txhiaj ntawd no na. Ces uas ntawm no yog ib txwm khawv txhiaj. Ua ntej kuv yuav seev suab hais no ces kuv yuav muab nyeem ua ntej es kom nej thiaj, nej cov uas ho paub lus Hmoob tsis tshua meej los ho tsis nyeem tsis tshua, nyeem qeeb qeeb no los kom nej thiaj pom qhov kuv nyeem ntawd thiab. Hais tias, toj siab los txawm ntoo ciab, chaw qis txawm xyoob qeeg, vim yog lub teb tsis tiaj, lub chaw tsis tus, kuv txiv leej tub thiaj tau tsiv teb tsaws chaw los txog rooj teb no, los ua lub tsev txooj taug qa lias xyaw poj mab yawm suav, los ua lub neej saub seev ncuj yees nyob ib leeg. Toj siab los txawm ntoo thuv, chaw qis txawm xyoob dub, vim yog lub teb tsis tiaj, lub chaw tsis tus, kuv txiv leej tub thiaj tau tsiv teb tsaws chaw los txog rooj teb no, los ua lub tsev txooj taug qa lias xyaw poj mab yawm suav, los ua lub neej saub seev yuj yees nyob ib leeg. Ces hais li no, ces zaj qhov khawv txhiaj ntawm no no ces yog muab hais mus rau ib tug nkaim qhov perspective no na. Ces muab hais los no ces hais tias lub teb tsis tiaj lub chaw tsis tus no mas ib yam li lub teb chaws no nws muaj ua tsov ua rog, muaj war going on no na. Ces thiaj tias lub teb los tsis tiaj lub chaw los tsis tus. Tias kuv txiv leej tub tau tsiv teb tsaws chaw no ces kuv tias thiaj hais tias kuv txiv leej tub thiaj tau move, migrate, tsiv teb tsaws chaw los txog rooj teb no, migrate to this country los this place, los ua lub tsev txooj taug qa lias, thiaj los ua lub tsev nyob, nyob dai luag vaj luag tsev, los nyob nrog mab nrog suav, rau qhov tsis muaj family members lossis yog tsis muaj relative, tsis muaj cov neeg yus paub lawm na, ces yus los nyob nrog ib co neeg txawv txawv, ib co new people, ces thiaj los nyob tau kho kho siab no na. Ces no kwv txhiaj ces tsuas muaj ib txwm li no no na. Ces qhov ntawm no no ces koj pom thiaj tias muaj qhov nim no sib dhos, piv txwv tias koj pom qhov tias qeeg no ces tsuas muaj tias leeg no na. Ces uas nim no qhov mus saib qhov nram no, yeej hais tib yam tab sis mas hloov me me aiv lawm xwb os. Koj rov qab mloog kuv hais, hais tias, toj siab los txawm ntoo ciab, chaw qis txawm ntoo iab, vim yog lub teb tsis tiaj lub chaw tsis tus, kuv txiv leej tub thiaj tau tsiv teb tsaws chaw los txog rooj teb no los ua lub tsev txooj taug qa lias xyaw poj mab yawm suav, los ua lub neej saub seev yuj yees nyob kho siab. Ces qhov ntawm no ces koj pom no ces ciab, no yog iab, ces ntawd kho siab. Ces qhov no muaj qhov rhymes los yog cov lus sib dhos lawm. Ces qhov no yog ib sab nram qab no hais tias, tom siab los txawm ntoo ciab, chaw qis txawm ntoo ntsees. Vim yog lub teb tsis tiam, lub chaw tsis tu, kuv txiv leej tub thiaj tau tsiv teb tsaws chaw los txog rooj teb no los ua lub tsib txoos. Taug qas lias xyaw pom Mab Yawm Suav los ua lub neej saub zeeg yus yeej nyob twj zeeg mog. Ces qhov ntawm no ces koj pom hloov me me no, koj pom tawm no ciab, no yog ntseej, no yog zeej, pas tawm peb saib qhov no na, ciab iab kho siab. Tab sis qhov ntawm no no ces ciab nws tseem nyob li qhov qub, tab sis qhov no pauv tias ntseej, qhov no ces twm zeej no ces qhov no thiab qhov no nws yog sib dhos los yog rhymes lawm no na. Ces kwv txhiaj no ces nws hais li no, koj hais tom teb li cas los xij peem koj hais txog tej nature tej ub no hais mus tag los ces koj mam rov qab los mus dhos rau koj qhov uas qhov rhymes no es koj thiaj hais tau muaj txwm no na. Ces kuv los mus xaus li no xwb es uas peb mam li ho soj qab taug lw kawm rau nplooj tshiab tom ntej no. Ua tsaug.